Kirente tushingie mwiri wa mwari wa kumamiru uria watere uturo babe ari wirani nthi ya Saudi Arabia na ukini ukinyithitwe Kenya mieri nyuma yawe guta uturo. Mwiri uyu ni bamwe na mangi maria matere uturo nthini inu kirime karika matikumenyekana na nkinyagia matena weru. Atutigi mama maombete gukinya Kenya kumane na utethio kuma kiri uria wari governor wa county ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko na mubunge wa Menti South Tawe Shadrack Mwiti. Mwiri wa mwari uyu wa Riu ukabirwa ndani ya nyumba ya kuiga aku ya Nkobu. Boniface Mongera na ndeto eno. Family ya Mutigiri Jacqueline Muthoni Kembi urokwirire nthiguru ne sondere meri mogwanje ithiri na ndini nyenyiritwe kiva nyuma kwa mukira mwiri jo mwendo kineke jo Mukenyata rukirwa ntukwe narua Gita konde kubokora muri kumakiri ndege wikira kiringari witorotero mero medho jeja konekana jojoli medho ja maingi maudio na joja kionekana wikithera na jojoli biuria bitu no gucokia Njakire ni mwana okwa aratwire kurita ngugi na Saudi Arabia na ndi ancokerete ari thandukune kuma mweri muthiru family kumeitho ikuke mwana wao ni thiritwe ngaikite obobwega kumania kwa kimwe kimwe kureta mwiri ende na bati njega batiri mana musamaria omwega mubungorotero Sodiment Daktari Shadrack Mwiti na governor Okarajo County Nairobi Mike Sonko ngacokeria Sandiraka Mwiti nkatho mono ni untu bwa kuona ria ntetheretie akuigwa mantu jau akandira ngari mwankega tukinya naja uju Nairobi na nande nikaitite utucokia kairi ibwega mono ntina mantu ja maingi ya kuga ni untu bwa antu bau ibageretie ni antu baingi mono ndacwa gutethia kiribo ende ntageririe kuona Sandiraka Mwiti antethia Mike Sonko ambigerwa kiao Jacqueline Muthoni Kembi nethiri tuitite nguithiro ne sonere bonkurukia meki na kulingana na family kagita konthi bethero bakiaranirie ndikaita kamwisho na gitire ndoaria kwa kinya kwa mukurana watinda atia okira atia guteo mpaka sasa tujajua chanzo ya kifo chake. Tunaambiwa ati ni roho ilisimama, heart attack. Wanasema ati ni natural death. Itutika ya kuiragwa nuntu bwa natural death o mtu nakuja natural death, lakini uti mtu young ukuja natural death, either you are sick or unless accident. Mwamwiri jo Jacqueline Muthoni Kembi ndegeji ni kuretete miriri ngiri yari bakwirite nthiguru niwe Saudi Arabia umwe kumurotero Kanguno Machakos nonge okumurotero Mombasa nuntu antu babetu bagwita na Saudi bena kampani irako ikubaikia na Saudi na si abaikia nane kinya muntu abatere kuthingata irako after 2 years ukathingatirwo kono uri kwendere. We know there are so many barabatigi Saudi Arabia na bando batena passport kwa uto koromba government itoke kairi in the parliament bareria issue ya passport yana beto gutunyagwa na ura babati gochoka jabara beno thaiti inkoromba CS je Mr Mutua ato shughuli amenye bau batigi no mwanka nande bagachoka atia nonto toterede na rwi Sodiment ekorera yonde ara mweshimwa wetu are inywe kaithikirite nonto mwere jojo kwa wejo etete nchukwa narua na inyajo jo Mombasa na jo Kajiando twinde atu ithikirite ingwete kia tore ya Kenya batu toterende kweja ku receive Mary airport batu torendo receive na beto na bejeta na mbecha na into binge. Tunaomba hata kama ni serikali indala usika kama ile ya foreign affairs Dr. Friend mkishirikiana hata na security njui ni security wa Kenya Professor Kindiki, tunawaomba tushughulikie hata kama ni kurevoke hizo licenses za hawa agencies mpaka hizi waangaliwe, sheria ziwekwe, wakipeleka watoto wetu wakikishe wanaturundia wakiwa hai. Mwiri jo Jacqueline Muthoni Kembi ijokithiro mochari Nkobo tweterete kuno ugwa kwao ntorene kanyakine ntukwe njuma nke reporter Ntoshero TV kuma Jacqueline ngine kutoka Nairobi mbeta Boniface Mongera.